Signore e signori, buonasera. Sentite queste note, è Aiar di fieste. L'à scrita Claudio Minotti per la presentazione di un CD musicale composto insieme a Gianni Gregoricchio. Era il 2008 e la scomparsa di Gianni Gregoricchio una decina di giorni prima aveva bloccato la presentazione dell'opera. Claudio Minotti, che invito ad entrare. Ben arrivato, Claudio. Claudio Minotti non ha mai perso il piacere e la voglia di presentare i frutti del lavoro con Gianni Gregoricchio. Nel tempo ha anche cercato un confronto con la critica, cercando un riscontro al lavoro svolto, vero Claudio? Sì, sì. Una sera sono andato al Teatro Verdi di Padova per assistere all'opera rock sinfonica ispirata alla Divina Commedia, From Hell to Heaven, del compositore Andrea Bezzon, e a fine spettacolo, nel complimentarmi ovviamente con il compositore, sono riuscito a mettergli in mano il CD. Lui, da artista sensibile qual è, mi ha garantito l'ascolto e un giudizio. Passato qualche mese, e una mattina sul mio computer trovo una sua email che non senza emozione ho il piacere di leggervi. Non conoscevo la lingua friulana. Ho scoperto però la sua musicalità grazie al paroliere Gianni Gregoricchio, che con parole brevi e frasi corte è riuscito a dare la giusta fluidità sul ritmo. All'inizio mi sembrava inglese, tanto era musicale l'ascolto, ma la cosa interessante è la riuscita della non facile operazione di abbinamento della musica di Claudio Minotti con la lingua friulana. L'utilizzo poi di suoni attuali ha reso ancor più piacevole l'ascolto. Firmato Andrea Bezzon. Grazie, Claudio. Ma adesso vorrei presentarvi gli amici che ci faranno compagnia lungo questo evento. Gli attori Rossana Di Tommaso e Gianni Nistri, che invito subito ad andare ai loro leggii perché vorrei subito partire col primo brano. Si tratta di un pezzo che Claudio Minotti ha musicato sul racconto Lilie, che Gianni Gregoricchio ha scritto per un radiodramma. In Praclûs, te viere lissarie des muinis di San Valentin, e steve di cjase la fantate. Il sorenomi al veve intacât intor pal so mût di vivi, di bessole, cence un cristian che al viodès di jê, sierade intun ruspieç di bestie salvadie. E no veve plui di 17 o 18 agns. Par biele, e jere biele pardabon, cun chei cjaviei neris tant che lis plumis dal corvat, e cun chel cuarp che cuant che si moveve si pleave come un venc. Lilie di Mai, di un Mai mai vignût e sfluride sul cricâ dal Istât. Il to cûr al sperave e tai voi ti lusivin lagrimutis di stelis. L'amôr ti spietave ta chê cjamare frescje e tu, tu trimavis d'un tremôr mai provât. E la lune pes fesis ti sclarive le muse. Al saltave il cjaruç sui claps di chel pedrât. Tu cirivis la tô pâs, orizont simpri lontan. Ma chel bramât orizont ancjemò ti scjampave, tant che un miraç tal vêl d'un sium za lontan. E la lune e vaive, cul to cûr induliât. Lilie di Mai, di un Mai mai vignût. Lilie di Mai, di un Mai mai vignût e sfluride sul cricâ dal Istât. E il to cûr al sperave e tai voi ti lusivin lagrimutis di stelis, lagrimutis di stelis. L'amôr ti spietave ta chê cjamare frescje e tu, tu trimavis di un tremôr mai provât. e la lune pes fesis us sclarive la muse, e la lune pes fesis us sclarive la muse. Al saltave il cjalut sui claps di chel pedrate, tu cirivis la tô part, orizont simpri lontan. Ma chel bramât orizont ancjemò ti scjampave tant che un miraç tal vel di un sium da lontan, tal vel di un sium da lontan. E la lune vaive cul to cûr induliât, e la lune vaive cul to cûr induliât, cul to cûr induliât. Lilie di Mai, di un Mai mai vignût. Lilie di Mai, di un Mai mai vignût, di un Mai mai vignût. Grazie a chi ha musicato e interpretato questo brano per noi. E Gianni Gregoricchio, le sue poesie e la sua vita, potremmo dire quasi un diario in versi, vero? Ci sono esperienze che segnano. I suoi amici sanno benissimo del suo dolore per aver dovuto passare l'infanzia ad Aviano, lontano da Udine, che amava molto. E Gianni Gregoricchio, anche da adulto, tornava spesso su questa sua infanzia un po' malinconica. Ma comunque le parole di Gianni Gregoricchio e la musica di Claudio Minotti ci comunicano queste emozioni. Se o cjali là indaûr, al timp svampît dai siums di un frut, o vioti rais de lûs jentrâ pes fese sot de puarte, slungjant l'ombre dai pas. E jo scoltavi chei pas, nancje che fos le vite che mi vignive incuintri. L'ancûr sul rimitûr di un aeroplano, pierdût vie tal cîl, e voie di lontanance e di vaî, fintant che dome il celest mi invuluçave a plen. O tornavi in ca come di un sium, e la vite mi cjapave e mi sgurlave. Se o cjali là indaûr, chei pas mi si slontanin, chei pas. Se o cjali là indaûr, al timp svampît dai siums di un frut, e o viôt i rais de lûs jentrâ pes fese sot de puarte, slungjant l'ombre dai pas. E jo scoltavi chei pas, ancje che a fos la vite che mi vignive incuintri. plani par dut vie pal Cinci. E voi, di lontanance e di baì, ven tant che dome celest, mi involuça a plen. O tornavi in cà, come di un sium, e la vite mi cjapave e mi sgurlave, mi sgurlave e mi cjapave. Se o cjali là indaûr, i pas mi si slontanin, che i pas mi si slontanin, se o cjali là indaûr, e se o cjali là indaûr, i pas mi si slontanin, che i pas mi si slontanin, che i pas, che i pas, che i pas, che i pas, che i pas. Un grande della letteratura friulana e del teatro interpretato musicalmente. Veramente una grande sorpresa. Ma senti, Claudio, raccontaci cosa si prova a mettere musica su parole che esprimono in maniera così forte sentimenti. Si prova una grande emozione, questo sì. Ma Gianni Gregoricchio apprezzava il tuo lavoro, vero? Certo, certo, certo. Ma io sono stato molto contento di aver espresso i sentimenti di un grande della letteratura friulana. Evidente. Ma Gianni Gregoricchio, oltre a essere un grande della letteratura friulana, era anche un tuo grande amico. Ma raccontaci com'è nata questo rapporto che è andato al di là dell'amicizia, questa che è diventata quasi una simbiosi artistica, potremmo dire, vero? Sì, è nato ovviamente tanto tempo fa con il teatro. Poi ultimamente ci siamo riscoperti anche a mettere musica e a fare poesie per la musica. Ed è stata una bella esperienza. Io gli davo della musica e lui, che a lui probabilmente dava delle suggestioni che poi trasmetteva in parole. Lui mi dava delle parole ed io avevo le stesse suggestioni che poi esprimevo in musica. Nel prossimo brano che andremo ad ascoltare, Gianni Gregoricchio ha ritratto un gesto che appartiene all'immaginario collettivo di tutti noi. Lis mans inte sachete, le mani in tasca. Sì, sì, è stato anche abbastanza facile, perché per me era facile immaginare Gianni Gregoricchio a passeggio per i borghi della sua amatissima Udine. Per cui ho messo questa musica su queste parole che andremo ad ascoltare. Grazie, Claudio. E adesso vorrei che Gianni Nistri raggiungesse il suo leggio e ci facesse ascoltare Cu lis mans inte sachete. Cu lis mans inte sachete. Vie par stradis, sot dal cîl, sivilant a fîl di lavris une cjançonete. Di pipin di scune il cûr e la vite a plen tai voi, a cjalâ là jù il soreli che mi scjalde il cûr. E cumò al torne a vivi il tremôr di antîc incjant, tra vegle e sium di me, zovin frut maraveât. Cori mi incuintri, vite, ancje se curte si mostràs la strade, i braçs ti slargji e o imbraci il mont intîr. sachete, vie par stradis sot dal cîl, sivilant a fîl di lavris une cjançonete. Di pipindis cun il cûr e la vite a plen tai voi, a cjalâ lassù il soreli che mi scjalde il cûr. E cumò al torne a vivi il tremôr di antîc incjavant, degrezion di me zovin frut maraveant. Cori miu, incuintri vite, ancje se la strade a fos plui curte, i braçs ti slargji e o imbraci il mont intîr. I braçs ti slargji e o imbraci il mont intîr. Grazie a Gianni Nistri e a Claudio Minotti. E adesso continuiamo con un brano che rientra tra quelli che Gianni Gregoricchio ha scritto e che inneggiano alla voglia di vivere e di amare di Gianni. Il prossimo brano vorrei però che fosse interpretato da una voce femminile, pertanto vorrei che Rossana Di Tommaso raggiungesse il suo reggio. Rossana Di Tommaso ci legge Cjante gno cûr. Cjante gno cûr, cjante par jê, cjante par me, pal nestri amôr grant, vêr e cidin. Cjale lassù, lassù tal cîl, il cimiâ des stelis metudis par nô. E son i tiei voi che a lusin cussì di un tenar lusôr. Pal nestri amôr vêr, fuart e cidin, che al cor dutun cu le vite, che o vin lassade daûr. Cjante gno cûr, cjante par jê, ma cjante par me. Grazie Rossana, mi hai veramente emozionato. Grazie ancora. E adesso tocca a te, Claudio. Cjante gno cûr, cjante par jê, cjante par me. Pal nestri amôr vêr, fuart e cidin. Cjale lassù, lassù tal cîl, il cimiâ di chês stelis metudis par nô. A son i tiei voi che a lusin cussì di un tenar lusôr. Pal nestri amôr vêr, fuart e cidin, al cor dutun cu la vite che o vin lassade daûr. Cjante gno cûr, cjante par jê, cjante par me. A son i tiei voi che a lusin cussì di un tenar lusôr. Pal nestri amôr vêr, fuart e cidin, che al cor dutun cu la vite che o vin lassade daûr. Cjante gno cûr, cjante par jê, cjante par me. Cjante gno cûr, cjante par jê, cjante par me. Grazie Claudio. E ora vorrei che Gianni Nistri e Rossana Di Tommaso mi raggiungessero qui al centro del palco, perché ora entreremo nella porta personalissima dei sogni di Gianni Gregoricchio. Sai, in questa poesia io vedo Gianni Gregoricchio quasi come Mary Poppins passeggiare fra le stelle, guardando dall'alto, molto dall'alto, questo pazzo mondo. È una sensazione meravigliosa, però lasciamo che le sue emozioni, il suo sentimento appaia nei suoi versi interpretati da Rossana. Lassù, su lis stelis dutis di arint, o cjali là jù che balute di mont. La tenareça mi fâs l'anime e il cûr spasimâ. Umanitât che no sa ce che al è de vite il struc, biel e dolç e saurît, dismenteant che l'amôr nassût al è cul cricâ vel mont. Jevaiti voi cassù, cuintri dal cîl, sclesis di vite vie pal firmament, fieste di amôr universâl, fieste di amôr pe umanitât. Spalaziçant su lis stelis di arint, o cjali là jù che balute di mont, la tenerece che al fâs l'anime e il cûr spasimâ. Umanitât che plui no sa ce che al è de vite il struc, biel e dolç e saurît, dismenteant che l'amôr al è nassût sul prin dal mont. Jevaiti voi cassù tal cîl cence fin, sclesis di vite vie pal firmament, fieste di amôr universâl, fieste di amôr par l'umanitât. Umanitât che plui no sa ce che al è de vite il struc, biel e dolç e saurît, dismenteant che l'amôr al è nassût sul prin dal mont. Jevaiti voi cassù tal cîl cence fin, sclesis di vite vie pal firmament, fieste di amôr universâl, fieste di amôr par l'umanitât. Grazie Claudio, grazie. Sugli amori di Gianni si potrebbe scrivere un libro, vero? L'amore, l'amore, l'amore è il nutrimento del poeta, è il nutrimento dei suoi sentimenti, quindi è chiaro che Gregoricchio e l'amore, beh, insomma, avevano un collegamento molto stretto. L'amore, quello vero, quello reale, quello effettivo, ma anche, io credo, quello desiderato, no? Essere innamorati dell'amore. Che cosa si può desiderare di più? Certo. Rossana, io leggendo i lavori di Gianni Gregoricchio ho notato una cosa, ho notato che un ruolo particolare è sempre assegnato ai personaggi femminili, vero? Gianni ha cercato nel mondo femminile con curiosità, con tenerezza e rispetto. Per questo, secondo me, i personaggi di Gianni sono sempre molto fieri, con grande dignità. E sempre, in ognuno di loro, c'è un filo di mistero. Grazie per queste tue parole. E adesso però continuiamo a parlare di amore e lo faremo in un modo un po' particolare. Parleremo di tre modi diversi di vivere l'amore. Parleremo di amore sognato, di amore vissuto e di amore finito. E il primo brano, che si intitola Sium, parla proprio dell'amore sognato. Tu levis vistude di celest dentri di un nûl che al lusignave dulintor di te. L'ale di lûs ti involuçave e ti sfumave cuintri dal cîl cence confins. I lavris di sariesie in sfese mi ridevin, ti andôr di frute fluride tal amôr. Cussì ti ai viodude a comparîmi ta chê matine, gnove di lûs, un lamp, un sium di bot di scomparît. Cetant tai agns di dopo, che o ai spiât sul fîl dal gno orizont. Dibant, tu levis vistude di celest, e jo ti miravi di lontan. Tu levis vistude di celest e dentri in un nûl che al lusignave dulintor di te. L'ale di lûs ti involuçave cuintri dal cîl turchin, ti sfumave cence confins. I lavris di sariesie in sfese mi ridevin, ti andôr di frute fluride tal amôr. Cussì ti ai viodude a comparîmi ta chê matine gnove di lûs. Un lamp, un sium di bot di scomparît. Cetant dai dîs di dopo che o ai spiât sul fîl dal gno orizont. Dibant, dibant. Tu levis vistude di celest e jo ti miravi di lontan e di lontan, simpri lontan. Grazie, grazie a Gianni Nistri e a Claudio Minotti. Ma adesso continuiamo a parlare di amore e parleremo di amore vissuto con il brano Fevelimi sotvôs, che ascolteremo dalle voci di Gianni Nistri e di Rossana Di Tommaso. Fevelimi sotvôs, a planc a planc. Lassìn passâ la gnot, scoltant il sito che nus ten. La vite si è fermade, dome par nô. Respîr di infinitât il nestri amôr. Lis mans dentri tes mans, come in chê dì che o vin tacât a lâ, cul stes destin dentri tal cûr. La vite nus rideve, dome par nô. Respîr di infinitât il nestri amôr. Doman al è doman, e nô o sarìn plui fuarts. Fevelimi sotvôs, a planc a planc, lassìn passâ la gnot, scoltant il zito che nus ten. La vite si è fermade dome par nô. Respîr di infinitât, il nestri amôr. Lis mans dentri des mans, come in chê dì che o vin tacât a lâ cul stes destin dentri tal cûr. La vite nus rideve dome par nô. Respîr di infinitât, il nestri amôr. Doman al è un doman, ma no o sarìn plui fuarts. Grazie a Gianni Nistri e a Rossana Di Tommaso. Ma adesso vorrei che Claudio Minotti mi raggiungesse qui al centro del palco, perché vorrei che ci raccontasse la storia del prossimo brano che si intitola Dimmi perché. La storia di Dimmi perché è questa. Qualche giorno prima di Natale del 2007 viene a casa mia, mi consegna un foglio e mi dice: "Vedi se riesci a metterci la musica." Leggo il testo, mi emoziono e creo questa musica qua. Però non ho ritenuto di cantarla perché la ritengo più piacevole se fa invece da sottofondo a quello che andremo a sentire adesso. Grazie, Claudio. Allora ascoltiamo Dimmi perché, su accompagnamento musicale di Claudio Minotti. Dimmi perché tutto debba finire. Dimmi perché tu non vuoi più sentire le parole mormorate la sera. Dicevi: "Sì, la tua voce è sincera." Non mi dire che hai perduto l'amore. Non mi dire che ormai tace il tuo cuore. Inventa una scusa che possa capire. Ci crederò, ma è come morire. È successo. La camera è vuota. È successo. La porta è spalancata. Resta il profumo suo di gelsomino che si perde lungo il cammino. È finita. È finita. E non vedo mattino. Bene, siamo giunti al termine di questo evento e l'ultimo brano che ascolteremo, Claudio Minotti ha voluto che fosse la canzone Balade, perché la ritiene l'addio di Gianni Gregoricchio al suo Friuli. al suo Friuli, che osservava dal declivio della collina, da cui gode tutto intorno il panorama che gli sta davanti e allo stesso tempo osserva il muoversi e il divenire delle persone, non talmente minuscole da non poterne seguire i movimenti e non troppo grandi per essere coinvolto nel loro affannarsi. Ascoltiamone prima le parole da Gianni Nistri, poi Claudio Minocci ce la canterà. Su la cueline che cjale lontan, dutun o soi cul cûr sot di chest cîl. La verde plane e va incuintri al mâr, tun vel brumôs a fîl di orizont. Al cor sul fîl dai cjamps odôr di tiere. Il flât mi strence, mi slangore il cûr, ur robi i mil colôrs par l'amôr che al spiete un flôr, e mi vistìs di fieste cun lôr. Daûr di me lis monts che a stan a guardeâmi, o sint la pâs che il cûr a plen mi strenç, e in cûr mi sunin legris berlis di fruts che a zuin. Tegnimi simpri tal cûr, gno Friûl. Su la cueline che cjale lontan, dutun o soi cul cûr sot di chest cîl. La verde plane e va incuintri al mâr, tun vel brumôs a fîl di orizont. Al cor sul fîl dai cjamps odôr di tiere. Il flât mi strenç e mi slangore il cûr. Ur robi mil colôrs par l'amôr che al spiete di fûr, e mi vistìs di fieste cun lôr. Daûr di me lis monts che a stan a guardeâmi, o sint la pâs che il cûr a plen mi strenç, e in cûr mi sunin legris berlis di fruts che a zuin. Tignimi simpri tal cûr, gno Friûl. Al cor sul fîl dai cjamps odôr di tiere. Il flât mi strenç e mi slangore il cûr. E la marine, le mie, son sure vôs dome par me. Tegnimi simpri tal cûr, gno Friûl. Tegnimi simpri tal cûr, gno Friûl. Oh yeah. Bene, siamo giunti al termine di questo spettacolo. Vorrei ringraziare gli amici che ci hanno tenuto compagnia, gli attori Rossana Di Tommaso, grazie, Gianni Nistri, grazie, e Claudio Minotti. Grazie. Grazie per l'attenzione e mandi. Mandi a ducj.